vous le permettez, je vais vous apprendre un mot de belge ce soir. S'il y a un mot qu'on doit apprendre quand on va en Belgique, c'est ce mot-là. C'est le mot baraki. C'est une insulte qu'on utilise beaucoup. Alors, chacun a un peu sa petite définition du baraki. On vous dira que ce sont des gens mal habillés, qui parlent mal. On en connaît tous, dans nos amis, dans nos voisins, dans notre famille. Et moi, je vous dirais qu'un baraki, c'est quelqu'un qui avait toutes les chances au départ et qui n'en a rien fait, parce qu'il s'est trouvé une autre passion. Là-bas, chez ces gens-là, les rideaux sont jaunes cigarettes, les petites pièces puantes. Ils n'ouvrent jamais les fenêtres, ils ont peur que l'air rentre. Là-bas, le fleuve ressemble à un marais, on dîne aux oies purées à l'intérieur des maisonnettes. Les clopes et les cafés ont roussi les moustaches, l'alcool et les cachets noirci les organes, ça pue. Le foie pourri, au Temesta, à la vieille bière, 30 ans de Carapils, toujours la moins chère, qu'ils achètent le matin même au supermarché d'en face avec, pour recharger les briquets, une petite bouteille de gaz. Et s'ils n'ouvrent pas les voiles sales, madame, c'est que là-bas, le soleil, on n'aime pas ça, non? Et s'ils mangent si peu, madame, c'est que chez eux, longtemps qu'il ne reste dans les estomacs qu'une bile acide à vomir, ils toussent l'hiver des cendres froides, les ventres se tordent, ils chient liquide quand ils s'endorment alors. En fin de matinée, ils vont chercher juste à côté un paquet de frites à la baraque, puis 6 bières pour le digérer, ça remet les idées en place, pas l'estomac. Pas la peau qui flétrit autour des tatouages comme seule mesure du temps qui passe. Ils vivent des maisons d'ennui, habitent des semaines de dimanche épaisses et grasses comme leur sauce blanche qui les enlise dans le néant. C'est que là-bas, madame, on ne travaille pas, non, on joue aux cartes. Ils glissent doucement vers la paranoïa, ne sortent plus sans leur couteau, ne décrochent pas le téléphone et ils s'emballent et ils s'engueulent dans un patois qui n'existe plus et qu'ils n'ont jamais su parler. Ils maudissent les voisins et puis le grand-père mort, celui-là qui a perdu tout l'héritage une nuit, scandale au casino. Et aussi la cousine Germaine, celle qui pète plus haut que son cul et qui part toujours trop fort, celle-là qui a marié un riche, mais qu'eux ils savent bien qu'elle se cache des matins pour cuver son vin depuis qu'il a fait de cocu. Le vieux. Ça se marre au fond des marécages, ça se bidonne, ça accuse le monde entier de ses malheurs, ça s'en amuse et ça ricane. C'est que la misère morale, madame, ça s'assume, ça se revendique même, et ça se vide d'une seule traite à la canette, parce que chez eux, les manières, on n'aime pas ça. Et ils s'acharnent, année après année, comme on implorerait le dieu cancer, allumant chaque clope avec le mégot de la précédente, comme d'autres feraient leur prière. Mais rien ne vient. L'attente est lente, l'agonie longue, ils regardent passer les secondes et leurs dents tombent. Mais rien ne vient. Car si le foie tient, année après année, madame, c'est que des âmes viciées à ce point, ça porte en soi 1000 vies gâchées, ça prend plus d'une existence à purger, ça doit gondoler sous la pluie, se noyer dans l'air mort la nuit, ça doit se battre contre le vent, cogner les portes, briser les vitres, ça doit attendre la mort 1000 ans, sans jamais la voir venir. S'ils le savent, évidemment, madame, et c'est pour ça qu'ils boivent.